e vave o nei loa pe a whai wa afia le tangata i le fiva o pona iwi. E a fia ai le fiva, ti ngā le ulu, ti ngā so unga o le tino, o pona iwi, wha fau, o wha suati, e fula le ua ma pata le tino. O tangata e pito sili o na afia ngō fia i le fiva o pona iwi. E a fia ai pepe me whanau la iti. O matua tausi, ti ngā matama e taitou. Apea fo'i ma tangata i ainga se tū mau. E onga tele a fianga o tangata wa afia pe atuai o na whaito ngā whitinga. E ono a vea ma mafua anga e mali wai. Whautuanga mai Matagaluega o Soifua Maloloina. E fia e whaafeilo i atu i le mai moa whaafonga le mamalu o le tātou atunuu i le nei fo'i tū la malo le Soifua Manuia ma le langi e mama. O se whapoponga fo le nei o le tātou polkalame ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Mai le o toi pō mala e le mai moa ma le whaafonga le tātou atunuu i le tūlanga o iaisi o tātou atunuu i a fianga o le whaamai o le fiva o pona iwi. I le teimi nei o le umātou whaatasiatu ma le sunga i le ali i fō mai, le sunga i a papali i ulungia Dr. Tito Kamu, ia o le sui whaatonsili a wau mō vaenga o tonga fitinga ma au nanga a le Soifua Maloloina. Ia whaatasiai ma le sunga i a le atinganga si ufanga simi, ia o le ofisa sili langolango po le ACEO o le National Wellness and Family Health. Whaatalo whātu lau sunga le lifo mai whapea fo i lau sunga le atinganga ma lo le Soifua Manuia. Ia lange ma whaatalo whātu fo i po e man maru so tato tunu i tawhai whaa po tawhai fioro. Mai mua mani po klami le ngata fo i lea ia whapena fo i le motu tatai ia tutuira mo manua wa afia fo i nei wha mai ma lo Soifua maro fo i lange ma Soifua lau nei. Soifua Manuia le tai alo sunga le utu ia whapea fo i whafonga angale pa ia male malo so tatou atunu o lo maua mai tatou pokalami nei tai au. Malo whaafitai ia tatou whai whaamalo ma awele vi inga i le atua o na o tatou au lia i le Manuia le nei fo ia so fou. Ai manato ala tatou amata mai e lau sunga i le alifo mai pali ia i le tūlanga. O le asa tūlanga o ia i le whaamai i le teimi le nei. Whaafitai tau o tere fisiri. E pēn tō sila fiere e pōmara e pēno e tā ua. Na wha mai o motua e sa wha awhia le vai taimini nei. I le vai aso le mātau atu le vai aso te atu nei. I le sila mua vai atu i clinics. Ia po nofoanga ro vai ia aroma whanau. O tele tamu te awhia mai tausanga le pepetua whanau e tau tūru lima. Sa mātau ina fo i e o le tai rua sa lau. Mai le vare i le varu i le whare a fiafi. A ona nafi la mana nei. O pa ua nafi pe varu sifuru tonu ka sanga se sa wa ia whare mauta maiti. Ana ni li tae au tele tolu prokalame. Ia na to topu se furu lau wa iai taimini nei. E mori le whawhitai tele rawa i mamaro le tato atunu. Wa wa ai atu wa matana pa ua rana whai numera. Mori i nei waitau, po nei taimi. Whawhitai, o lea sa e sa unoa sa ta i lua se lau, lea o whai uta maiti e a awhia, i le aso pol vai aso fo. Al taimi ne o lea umatua pa u maulalo la, ma fua sea? Ia whawhitai, e te rea fo i le sao o ala reo taitasi, le ngata le TV, ia o le whaalau roa rea tunu. Ia ai mai se lavo le langolango sua o rea tunu, whawhitai mo le tunu whawhitai whare au au. Awa pe o le tapena ino au tafo whare mo te whare mo no mawhare. Le mafu anga o tinei ai le namu le whi awe ia. Pe o le mafu anga tonu aria, o mafu e ona pa ure whai numera. Ia wha popa tu roma le ngaruwenga arofa le Soifua Maloloina o le whanaina leo o nofoanga ia o tautu fuere namu. O pe o sau tu tiro na i o le mafu anga o pa u mai i numero mau runga sai ai. Malo whawhitai. O a unga, lau sunga le lifo mai, o a unga e te tauna wa ai atu lolti nā ua whaapea mai le tamai titi lea, ona wa ai loa leo sifo mai. Te whawhitai e tā ua tere whisiri lea. Wai pe on tā ua fo i tere o whalau i tere o meio ads. Pe o le tii ngā o le ulu, ia ma le pata o le tino, e le a whaina. A pe o mea tuli matai e fo mai. Pe a whaapea ua pua i se i tūrou. Pe le sao se mea ai. O i nāra e iri popo lengaro. O le fō mai. E ono awhaina le mea tau le shock. Po o le ise vai a whangaina le tino. Pe o mafua angana e popole iei. Ia se i turou fo i wala wha mai.
a ho i onga e piriki le itu mutai ni fo se ituro e pe e ma tauro e te taua ona vatu i itura e fast food valu por 48 hours ya so ai lua e tele rana tau fi ono polenga no fo mai i le fivo po nai ma lo fa aftai fa fel tu langa fo i lea e ese mai le tinei o le namu wa lea wa mautinoa o le namu o le inseti fa ala fuale le na te fe avea ia siama o le fa ma ile nei o le fivo po nai ai ale tu langa fo i le tu mama a wai pe tasi le vaenga me fo le fulu lima wai tasi le vaenga fa pi fa le ano ye to tele o tato se vena sa no vaenga le doctor moni lava sa o li tele fo por kalame le batu era fa tau tau le mau ma tu olalo e le o ia la pua ia to mo fainga pe ma tu te fa tu ina o tu e ta ua tele le fa fano o ao te ituro pe uma ni au fe au vele nga tonga la au pe te fo i ma fa le ta o te ituro e ta ua tele fa fano lima e le ngata fe mo te fu ma ro ina ia ai mo me uma e o i te muti a tupo e le fonto te ese ma lo fa aftai ai e ele manatu fu ile ya tato matua ia po tato ainga fu ile ava ai tu lo lai po ai ma in família ia mai se mai fa inu se vai palakal vai vela fa inu se vai vela pe fa ia na ia tonga fitinga fu ile o le asa u fautuanga i matua mai se o tato ainga pe ava ai a unga ia o fama fa tai a wote fa tamala ore tu ala lo e mar fa tau le mau a fiva a mai le fa ta ele fa inu le vai fiva ona au mai le fa le mai e vai a oni fa ini vai tua no fa mai ni a over fo le vai e no fa ina ala i titi le vai e fa ina me fo nai tau mo me i fa le mai e te taua ona fua le waito tamiti e fua i le fo mai le tu ainga frue le ave po le vai le tau ia ma le rate po le mere fa to ulu mai ralo a wale tu tonga fitia o alo ma fa na pe fa pe o poi mo le sao se be ai o le ale matua o le soifua o fa na ula e tele le tato mo tanga singa sel taimi ne wa fia fa ma e pe o le tele o tamiti tile mo o tasinga i sfurima ai wo i foi tanga ta matua wa fia ai pe o tele o na yalo mo fa na tamiti ala it le ba to fa to le mo tu aralo ia la ho mo sprays e fa ngai tino ia fa tau le ta ina mo te tau ia e pui na ia mo fa lau mai se foi nei vai tau o pe te fivo po nai o le ase mafua anga au tu lava a lausunga pali o lo o maua ia to suenga e mafua ina a fiel to tele le wa au ina tu fa le mai ia pe mo kon te ki wa e uro na mu a fia ia no foi rona uris e pe fa pena ele pe o mi se le pe pesi rungo le ea a pe o inseti ale na muri e sa mo ko ai se tipte o le group nga sa wai ala na mo foi la ria e tele na le fe o e uro po e pe o le mali o le hawa le e uro ia ai pe o ma fo anga na fa no fil fa ve fa mai ono le nam fa te ta ingala pe tasi se mai titele vea a u ia pe to te fruta muti o faleretas ia o mona u e fa solo e mau mara fa mai te metas mara nga moraro mo fa alo o le tainamu le o le vaenga le e fautua ina lau to matanga luenga tau faunga ia e a nga te le tainamu ia la vo e tau ngo fie e le ngata i faro nei fai pisiniti sa mua ia o ta apela te le faro sai nei tau ngo fie i tainamu mara nga moraro la so fina ngalo foi le ia wa so la tato la iti mai sa o mo mai le taina mo foi le lo grandmother e ma sai le si pico pule si pico a ora le pova mai ale ka mai la u a mai le la u le fono e foi le la sa no nga la ya nga a wa to la u le fono ye le sa o ise na muito al meta ulia o la o pui wa ko ro mataranga e siri pui ro tonga fia o ta maiti po fa naula ia o lo au ina atu le fale mai ma tonga fiti ai a fai e toi te ai tua o le ase fautuanga lau sunga le li fo mai i o tatou ainga mo le pui a mai ngai ke fo ko e u le ngamu ko e afia ia pe o le tu ora le ma sa na ba tu lunga fa sa le lunga o te pena o ma fale ma ta fa fale ma
au tafofali ia e o mo pa uta avale o tingi po tingi apa ia na o ia roli lapis fa ngai e tu tonu ma ave lungo lapis e au ia e ta ua fo le tu mama fa ta elo tamaiti o me ai e tauia ia o vai fo e tau fa ai noi le ngata le suani ula ke le fo le pai ki poro ia palu wai fo le vitamin C to to ngi mo ara mo fa lau ile tup tup wa e o fa na o le ana e tā ua le onga o le wha mai pe a o ai ona tūlanga onga fo ilea o le ana iai la tō fo ilea na mai mo wai soifua ele o pose lilo le whaafonga le tātou atu nuu na maa fua i se a lea tūlanga ua tuwai ona avatu le whale mai po ua tuwai ona tonga fiti ia whaafitai e re alo e tua le ato la au tau tala fo ilea pa whaararo i a ingo o whanau wa afia o le tuai ona avatu ia o le sifu ngasa sa avatu ia e whaafonga mai le a inga tūrou ia ana toi saini ave i tue fo e fo Samoa ia o tue rasa tu la o tuai o in shock le tamu titi ia e pe o aunga e watu ele tu alaro mo le whatau tau le mau ia ngare rue whaatasi a wa ai ro fiva ma ia na avatu rora i e fu e tau se ai vi ia pe fo ni sitong fitinga wa ni fa mai e le ni fo la au tui lengi antibiotics e fa aftai fu ta fo no mutanga ruenga o tau no mai le tele o le penetol le ngaka i le vai tui e wa mi le vai ia o fo la au mo tangata matutua e mara nganga fa ro a fa ina tangata matutua tia ia lale ia whanau la iti au tangata matutua mana tua ia tangata matutua wa matua lo latu soifua ua le o toe ngafatia fo i le malosi o le tino na te e atu wha mai o le a sau noanga i le pe a wha pea ia a fia le tangata matua ia ha pe na fo e te hona batu fo mai e pe po lenga le tem foi tu ye o le ai ia o le se vai le tino ia a pe o le ngonga pe le ta o mo immunity pe se vai nga au te e po le fa mai o le lava po o le to maros nei te ia o piliki bleed te tu ro a wai bleed lo tai ni fo i mantu fo i mau le tu a pe le velo lima te au to e mo proclaim o melanga fa ngo prelis e ia era no numero pe se la ulimo se fubafi ai pi lo wa tele tu toto ta mo tim tanga tamatua o tai lu fu fa lu fu lima o ona wingala o te le tendency pidiki o le mafu o le po lenga fo la no fo mai e tau ona tau fia ia mo tau foi e mauni tau wa tu yer toto i ruame e tau on fai a ha pe la fia tanga tamatua le ai e tau ona batu mai se la tu e fia i mai tu ngama wa i foi la tu ko mobility se pe mai suka mar toto mau ia manisinga se pe kanesa ma lo fa aftai o le a se au ina atu tātou whaaninga whaapisinisi nei a toi taliu mai toi whaawau le tātou talanoanga masui o le Matagaluega o le Soifua Maloloina. O le fiva o pona iwi, o se whaamai e pipisi ua a fia ai Samoa. O se whaamai e taatele atu nu ui mawhanawhana le tau, e pei o Samoa, a isi atu motu o le Pasifika. A whai e ue e le namu le tangata ua maua i le nei whaamai. E mawhai e le namu lea o na toi uu isi tangata, ma a fia ai i le fiva o pona iwi. O a unga e vave o na iloa pe a whai wa a fia le tangata i le fiva o pona iwi. E a fia ai le fiva, ti ngā le ulu, ti ngā so unga o le tino, ma pona iwi, whaafau, ma whaasuati, e fula le ua ma pata le tino. O tangata e pita sili o na a fia ngō fia i le fiva o pona iwi. E a fia ai pepe ma whanau la iti. O matua tausi, ti nā ma tama e taito. Whaapea fo i matangata i ai ngase tū mau. E onga tele a fianga o tangata wa a fia, pe atuai o na whaito ma fitina. E ono a vea ma mafua anga e mali wai. Whautuanga, mai Matagaluega i Soifua Maloloina. Mori aku le nganga whawhkai le ngai kuar kako ainga. Ai whakari mai whoi lau rua ngai kuinga. So se wharawalawe lek ngu, poi ponga, maliu, e ame la pisi ka whainga. Awa a saule lo la pisi, kumunga o la pisi e wharawalawe. Whawhelo usuaka, ai sea.
Sorry, leva ngo su ya ga kale fa yel media. E ma se pese se ro ko inga. Ala lan me mind your business sa ko mai rungo la pise si ai. Ole soli tu la fono le mai la pise company business. Lu mo la pise a wala. Fa se fala inga lo bit. Ala me ke fia parts ama ilaw si parts malo mercury. If I told you to find law mal Matagaluega puna o fal natural masio sia manga. Hasu ka nga wa electronic waste. Tango lai lo rubbish. Come it. Are you serious? Ele kupe fai pisigisi ele kung iskavale ave ka fainga. Kango yang mei. Get out of here. Samoa, tato ngalungwe fa atasi ia fa tuma wina pea le matango fio Samoa. Aftai o leo toe te liu mai tātou porkalame a lea tātou se e atu le sunga ia le atinganga. Ia, sauno ia le atinganga e tusa fo o lau tau pito la au i to tonu o Matagaluega o Soifua Maloloina. Ia, whaftai le utu ia me se fo ia le whaafonga mai ma le silsila mai moa mai le malo tātou atunu i nei vaenga le tai au. Ia, na oni nei vaenga e toe whaopopo la vai le saunoanga le sunga le i fo mai, le sunga pali. Ia, o nisi o vaenga o loo whia ngai ei fo il tātou Matagaluega e me se i le vaenga au nanga Soifua Maloloina lau tele for public health. Ia, atonu e se taimio na mawale o le atoanga me le tātou ofisa tutono le New York. I tā penanga le wa iei le taimi le nei o loo fisoso ani malo se le tātou ofisa o le vaenga po au nanga o Soifua Maloloina lau tele for public health. Ai o le toe whamanatu lava, ia e tu sai ma le saunoanga le li fō mai, ia i le tātou puipuinga lau tele, i tua i nuu mawhio anga, le nāma le laina, ia o laua fisosoani nuu mawhio anga, ia o tutono au loto au talavou, ia whaatino le Ngaluenga o le whaamama lava. Ia i se vaenga sa ua i lau fesili i le fesota inga o le whaamama ino a au, ia pio le Ngaluenga lea masani a tātou i aso taitasi. Ono o lea wa whaatino le tātou spraying. Po le whana ina ia e mese i tongo whalea onga le whaanga solo. Ia whaapea i manisi o nai nuu ua titele le awhianga o lo wha solo ai manofuanga a whaitele. O le fisoso ani a toia ea o ngā aloma whanau o le tāua ia ono le waila au lea sa whaonga ina i lunga o surfaces po o lunga o laua lunga o me faitino ma me afale so se vaenga tono fale a onga pa pe na fo i mano fo faiteli o lo auto va mtu mo le malo le tunu le taua ia la le vaenga le na o lo pito la o le na o le fa mama ino au i so se taimi ia e pe ona ile na ma le la ina fo ia o le au wala o sia mai tonu o lo tino ia e tele lava o lo fonga se tulo o mele na e whaataua e fo e Soifua Maloloina le na vaenga. Ia o sesi vaenga i tua atu au whaatino le Ngaluenga pali i ma le au nanga tātou whale mai matonga fitinga. O tāua fo i o le Ngaluenga wha puipuinga lau tele nuu mawhio anga. Ai mese tono a inga le vaenga lea o le tau mawhatatau. O le si vaenga le una i ai ia puipuinga wha le natura pena saunoa ia le sunga le li fō mai. E toi fisoso ane i le tangata a whapete le ia fia. Wha au wau pea le tau mawhatatau lea. Ia o au ngai o inga masani o puipuinga ma le wha mama ia aua nei muta. Ai peo le vaenga le fisoso ane fo ia e mese i along whanau la iti. Ia wa le telo le taimi ia o fia tātou i tau mawhafo ina ia e vavei fo ina mai tamaiti. A ola na maua inga se pe o le whaamai o le vivo pona ai vi pio na whianga i nei le atunu. Wa toi whaat tele ina le tele o ngā maafianga. O na fo i elo Soifua Maloloina le tino, le tamaititi. Ia me se fo i o tātou tangata matutua. Pe o le vaenga le na ia o whanau, o pepe ma whanau la iti. Ia o le tua lalo ai o le whaau o le tātou matafa i fo i leo le whaasusuina le suasusu le tina. O le tāua ia e mawhanawhana fo i le tamaititi a whapeo lai maua ni mai u whaafiva ma vaenga whapena e ese le tāua fo i ia o le mea ai lea o le suasuso le tina ia e le toe pōmala e wasila fia le malo le tunu le au ngā ai o fisosoani ia mo le taimili nei e toe fisosoani a tili ai ia i peo tu ngama o ngā pea whapea a fia i alo ma whanau
Ia no atula ia vai ngai tuai tatou matua tausi e le ngata ilia e tangata e afianga po ngase Tūmau. e se vai ngai e afianga tūmau soifua pio na ia na yo tatou uso matua ngane o matua fo ia afia ia pole vai a vaenga na e afianga tūmau a o ngase tūmau e pena e ngase ia se taimi fo i fa atua ele sunga ele fo mai ia e isi vai ngo le aua po tutumau lunga suka a e kanesa ia alela atu fa opopo i fa mai le nei o le taua i o nga lue fa atasi o le pitola au le tangata i taimi le nei o le kera po le tangata la e fa tinoa le nga luenga o le va ai le lei ele ngata i le fa na wa afia a o le va ai o matua tausi mai e o lo iei a afia nga tu mau le soifua i tono o tatou mota malawa o le taua i o lana pitola au langa o le tala no fa apuipuinga fa lau tele Soifua Maloloina lau tele ia o le ngase me tangata le ia le me tupu tangata le e tausi mai ia le stress e a fie fo ilo na mafau ia o lona Soifua Maloloina fo i lava le malolo a wale ala atausi le tangata le wa fie o le tele ia o ngata te o iai ia ina ua pe afa pe te o lava wa afia o male atunu o nga o tumu il fale mai ile pito a pali ia wale ese me na mafaina fai e taua i o nga luenga o tatu tangata o tausi mai ia e pe o vaenga le na e vatu i fo ile fa o lo ma au le ile a pa i o le tatu watu nu o lo fa fonga mai o le taua i o ia vaenga e tu titi atu tusa o mai ia fainga e fai e te lo fa mai ona fo ia la e titi tatu tamau ainga ia ona afela e o le pe o lo sa no anga ta ina mu puipuinga na o mea na fa atino la so ai na fa ngofi o lo tau ngofi tau te fesili la vai o le spray fo ia o le mea muli ale na o le spray ia e tonga tale vai la o le fa mama ia o le tatu tiu te mal mata fa yo ia so lava ia pe fo ia toi fo ia fa na ia onga ia o mana fo ia le toi fa o ina ia lo mo fa na o le mea le o le to o le vai fa tu o te mai titi ma avele ya o onga a ma ua o lai ele tingi popo tingi pupu la ta atio tingi fang o lai to ele vai ta u fa ya onga ta u le komiti o a onga e ye ia vaenga lai te tono tonga la au o lai to ele vai o mea na a fa masani me la iti ta te masani ya e te u fa mama ele to ye se namu pe o nei vaenga na to so atu wai o le ala vai ya ta to le tonga fitinga o tua fa mamaina o mia masani ia ito te o le o ngale o ya pali imalana o nanga o kasi tangata fai o le o lava fo le ya sunga fo mai ma te soifua wa tumu tatou fale mai pe afa apea na o na auto va o matu a afia ia ai sili lava le puipuinga sili a mate te tono lo mota malo lawa o tatou ngaluenga masani pe o le tu alalo le na ele awa ia ele matapia le manaia ele pa i o le tatou watu no ia ai taua le tatou galue faatasi ia malo faaloalo malo faafetaisau noa le atiganga e se le taua o vaega ia o le toe faamanatu ua e taua lava le faamanatu e tusa e muli iaʻi o mai i le falemaʻi a la ua lae malōlōina i o i totonu o le fale faatoʻa au mai ia i le falemaʻi a la ua lē vanafai le galuega o tatou o totonu o tatou aiga e le si vaenga fo i le aua ia ele na malaina o lai tupu ale mea na mo me le tina fo i le lai fa susu ala na tama le to inga tina la fo i le lai fa apa wale koko o so mai ala kulka mai kiki wakangi fia ai va ku fa au pel susu ala nga afu alu le aso palpalali fa ina sa no al vaenga le aua o mea le tupu tua ayo tato ainga ali le atinga le soi le sunga le fo mai ia mana fesili ato no le fesili ale tele nga fesili le to tele fo il tato matanga luenga ia e pe ona fai atu se fa matalanga ele o ia lava ele matanga luenga le pa io le atu ola sila fia le tina me tona fai tu mama lau tele ia o te tali tonu ele ko e kupu nga me le nei vai tau ia wa tama fai lava tatou ia e fa mama uma o alo mafana ule fa susu ia ole tala fai ngofie ia ole ia tatou wipes o mea na fa mama ia ona fa susu ai la ia o tama titi
ai pe o le swa susua ia le sau mai tonu se tu lo o le fafafonga anga le atu no ia e mama lava le swa susu o le sau mai tonu o le fafanga ina le tamai titi ia e pe o se toe soso atu na ai e se le taua i o le vaenga i fe soso ani ai pe afa pe wa mafatia le tamai titi fe soso ani le teime fa susu ai e comfortable la le a e mafana ai ia e vave fo ina malosi ia le tamai titi ia ele fa susu ina le swa susu tina ia pero se so atuna ile pa fesili malo fa alo tai ia talo ia no tatu tai mi ale a la fo tu ia le sunga le li fo mai le sunga pali e fai u mai al tatu Talanoaga nei tai au ia fa tai na tu fa manatu tu ai i le maru so tatu tunu e man tu fo ole au pisen pole me vai ngase tata puni i se fundu o le beso a tora ni ia lau tatara 24 hours rufu fai tu la ono le ba ai i o tatu tangata se turu e amata tura e taro le ono i ona fa ngata le o ngase tau sa bari tu ngase me pela tali ia pe sa ti ngare pa tu le lua ba ia so ele toi ba ai la a se ibanga nai la to e ia ungore fiva pona ivi i e rufu fai tu la ave i fa mua yo pe se tau fa mana tu na ia sa mo por la fosita o papa pele ai na manu ia pa mangaro e ma o mele tinga e potor tau tai e sira na tu e ma tu ina ia e ngata wona ia tau le forte talo wa mo yo ngar fa fo mo ia ai tau ai mai le tu e to ni mo lo tatu vai nga mo ralo mal fa ralo fa tai ma lo fa tai sau no ole na ua mai mo fa fonga mai tatu tunu i le felo inga masui o le Matagaluega o le Soifua Maloloina o le sunga i le ali fo mai le sunga ia pali i ulungia Tito Kamu ia o ia lea o lo o sui faatonsili au mo vaenga o tonga fitinga ma au nanga le Matagaluega ia fa pe foi le tamaitai o fisili langolango ia le atinganga si ufanga simi o le vaenga o le tuma mala tele se ia ulia le taimi masani o le vai asofou ma ua se isi whapoponga o le tātou porkalame ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina ai mo le taimi nei manu tele ina le nei aso Samoa Soifua. O le fiva o pona iwi, o se whaamai e pipisi ua awhia ai Samoa. O se whaamai e taatele i atunu ua mawhanawhana le tau, e pei o Samoa, a isi atu motu o le Pasifika. A whai e ue le namu le tangata ua maua i le nei whaamai. E mawhai e le namu lea o na toi uu isi tangata, ma awhia ai le fiva o pona iwi. O aunga e vave o na iloa pe a whai ua awhia le tangata i le fiva o pona iwi. E awhia ai le fiva, ti ngā le ulu, ti ngā so unga o le tino, o pona iwi, whaafau, o whaasuati, e fula le ua ma pata le tino. O tangata e pito sili o na awhia ngau fia i le fiva o pona iwi. E awhia ai pepe me whanau la eti. O matua tausi, ti ngā matama e taito. Whaapea fo i matangata i ai ngase tu mau. E onga tele a awhianga o tangata wa awhia, pe atuai o na whaito ngā fitina. E ono a vea ma mafua anga e mali wai. Whautuanga, mai Matagaluega o Soifua Maloloina.